Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Mardi le 3 Out. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Lapolis i aret en zonm 43 an an koneksyon avek lekor en madanm ki'n ranmase Praslin. Minis responsab pour Finans i reponn plizyer kestyon konsernan son minister, parmi restriktirasyon ki STC pe fer dan kad zefor pour adres pri lavi. I osi dir ki SPTC i ekspekte ganny 55 nouvo bis lannen prosenn. Touzour dan Lasanble bomaten, Minis Dezinyen i dir ki i normal pour en gouvernman pran en poz e analize si son travay pe al dapre plan. Sa i parmi larepons ki donnen swivan kestyon dirizan lopozisyon konsernan sa retret ki Konsey Minis in fer dan en lotel Silhouette pandan wikenn. Minister Lasante i dekrir konman en pti lepidemi sa sitiasyon kot bokou zanfan pe raporte avek vomisman ek ladyare. Aletranze, Afganistan, lager i ankor entans kot bann Taliban pe reisi dan zot zefor pour repran kontrol kapital pei, Kaboul, e plizyer douzenn lekor i ganny ranmase dan larivyer ki separ en parti lafrontyer avek Letyopi. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Lekor en madanm in ganny dekouver dan en pti larivyer pros avek son lakaz Praslin. Dapre lapolis, sa madanm, Sylvana Jeanne, aze 53 an, ti pe reste avek son konpanny Saint-Joseph, en sou-distrik dan Grand Anse Praslin. Dapre rapor ki ti antre ver minwi en kar granmaten, sete lavwa en zonm ki ti enformen ki ti annan en madanm ki'n ganny trouve dan en pti larivyer e i ti pe demann lasistans avek lapolis. Swivan lanket ki'n konmanse pour determin sirkonstans sa lensidan trazik, en zonm 43 an in ganny arete e lapolis pe esper rapor letopsi pour etabli lakoz egzakt sa lanmor. Pri lavi i ekspekte desann la ki nouvo board STC pe fer restriktirasyon ki pe ede koup depans ki sa lakonpannyen ti pe fer. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, ti fer sa deklarasyon devan Lasanble Nasyonal bomaten ler i ti pe reponn plizyer kestyon konsernan son minister. Avan Fevriye sa lannen, lakonpannyen Seychelles Trading Company, STC, ti pe perdi anviron 1 milyon roupi par mwan. Apre lapwentman nouvo board STC, Minis Hassan i dir ki depans STC pli soutenab ki avan e sa pou an retour ede fer desann pri lavi. I ti pe koz lo bann nouvo mezir ki sa board pe pran pour fer desann kou loperasyon STC pli ba posib. Sa i enkli ferm bann brans STC lo Mahé, Praslin e byento lo La Digue, revwar kontra ki STC i annan avek bann lakonpannyen entermedyer pour aste bann komodite e osi promouvwar ledikasyon konsomater. Ler mon pe mansyonn 1 milyon roupi par mwan, sa i ti, nou kapab mete avan nouvo board in vini, e bann fakter ki ti pe enfliyans sa bann loss se enn, wi, ti annan lefe to lesanz, ti enn, ki pri ki STC ti pe aste e pri ki ti pe vann, akoz pa bliye, dolar ti'n ariv 22 roupi, e la i 16 roupi, sa i en fakter. Lot fakter se ki bann kou operasyonnel. E bann kou operasyonnel se i link avek enn, se bann rent ki STC i bezwen peye, i bann other operational costs, elektrisite, lot. So, tousala, ler ou combine li ansanm, i fer STC fer en loss. Minis Hassan in osi donn detay lo progre ki pei pe fer anliny avek bann lobzektif devlopman soutenab, SDGs. Menm si pei pe ganny afekte avek pandemik COVID-19, gouvernman in pran bann mezir pour minimiz son lenpak, parey reouvertir lendistri tourizm e progranm vaksinasyon. I ti fer referans lo de target an partikilye, notaman target 3, lo bon lasante e byennet, e lobzektif 8, lo travay desan e devlopman ekonomik. I dir ki sepandan, i annan plizyer defi pour sirmonte. Apard ki sa defayans kolekte e partaz statistik, nou ankor annan plizyer ki nou pou bezwen adrese. E nou annan nouvo defi, sirtou akoz sa pandemi COVID-19. Sa pandemi in anmennen e agrav serten nou bann defayans ki ti deza egziste. Sa i enkli lenplikasyon depandans lo tourizm, en nivo lenportasyon ki pa soutenab, lefe lo sistenm ledikasyon e ki i vedir pour nou lavenir an term kapasite imen, pour nonm enn de. Lo size peyman dividend pour bann dimoun ki annan par dan serten lenstitisyon finansyel, tel ki Labank Komersyal e Credit Union, pa ankor konnen kan ki zot pou ekspekte ganny peye zot benefis pour lannen 2019 e 2020. Minis Hassan i dir ki desizyon pour pa fer peyman pour sa de lannen ti pran dan byennet sa bann dimoun. Pour realize ki sa mezir, anefe, i la pour protez shareholders avek depositors. Akoz ki arive si nou ti annan en sitiasyon ler ti konmans pandemi COVID, ki bann dimoun ti konmans default lo zot loans, e labank e osi credit union ti pe fer bann loss. E si sa ti arive, ti pou direkteman enpakte lo sa bann shareholders e osi depositors. Minis Hassan in osi dir ki apard ki SPTC, IDC e bato larme ki fer resers, gouvernman atraver Seychelles Revenue Commission pe osi donn konsesyon lo karbiran bann loperater lotel, kot PUC pa fer ase provizyon elektrisite pour zot loperasyon e osi bann bato ki transport marsandiz lokalman. Minis Hassan pa'n oule devwal detay lo sa bann operater ki pe ganny sa bann benefis, an dizan ki lalwa akse a lenformasyon pa permet zot fer sa. Ni SRC, ni mon minister pa pou kapab al an detay lo tou bann operater endividyel ki'n ganny sa bann benefis, omwen nou demann konsantman bann parti afekte. Sa i selon seksyon 11(7) lalwa lo akse pour lenformasyon. Sepandan, nou kapab donn en total bann ranboursman ki'n ganny fer, e sa i pour 2018, 108.6 milyon roupi, 2019, 141 milyon roupi, e 2020, 127 milyon roupi. Mon krwar pour dir, if the information is public knowledge an term lakantite larzan ki gouvernman pe depanse, it's public knowledge. Akoz sirtou bann antite en pe komersyal, operater avyon, ki zot pe deza fer profi. And we need to look at it closely, an ka i pe annan labi, kot sa fuel pe ganny servi dan bann lezot lenstans ki pa sipoze. So mon krwar pour dir sa kestyon ki Onorab Gill in anmennen, Mr Speaker, i tre enportan. Touzour lo sa kestyon, Lasanble in demann Minis pour omwen fer zot ganny sa bann lenformasyon an ekri. En gouvernman normal i regilyerman pran en poz e analize si son travay pe al dapre plan. Sa i parmi plizyer larepons ki Minis Dezinyen Jean-François Ferrari ti donnen swivan kestyon dirizan lopozisyon Sebastien Pillay lo retret ki Konsey Minis ti fer Silhouette wikenn pase. Kestyon ti akoz ki Prezidan e Konsey Minis in pran en tel desizyon dan en moman kot Seselwa pe ganny demande pour fer serten sakrifis e lekel ki pe kouver bann fre. Sa kestyon ti pour Minis responsab pour Finans, me Speaker ti dir ki se Minis Dezinyen, Msye Ferrari, ki'n vini akoz Prezidan i konsidere ki sa bann kestyon i konsern Konsey Minis an antye e non pa spesifikman en size finans. Lider Lopozisyon in sirman dan politik pour ase letan e son parti in dan gouvernman pour 43 an, pour li konnen ki en gouvernman normal i regilyerman bezwen poz en kou e pran stok son travay avek bi pour analize si tou keksoz pe mars parey lo plan. Dezyenmman, Mr Speaker, i enportan pour piblik konnen ki sa deplasman lo Silhouette pa ti en vakans, me i ti vreman en sesyon travay. Depi Vandredi, ler lekip ti ariv lo zil, nou ti antre dan en sesyon kot nou ti analiz stratezi Legzekitiv, ki fason ki nou kominik sa bann stratezi, e si tou bann Minis pe pous dan menm direksyon. Nou ti osi pran letan pour analiz nou bann sikse, nou bann defi, e kote nou pa'n arive zwenn nou lobzektif. Nou'n repas lo bann diferan komitman ki nou ti fer avan eleksyon e lo lekspektasyon piblik ozordi. Nou'n analiz bann defi enternasyonal e nou'n pran stok nou bann pei zanmi ki pe akonpanny nou dan rekonstriksyon nou lekonomi e nou pei. A sa pwen, Mr Speaker, Mon ti ava zis kontan dir ki leta nou lekonomi ozordi, le 3 Out, i bokou pli meyer ki le 24 Oktob, ler nou ti ganny donnen responsabilite pour diriz sa pei. Zis pour partaz avek zot ki sete dan enn sa sesyon travay Silhouette ki Minis Finans ti anons nou avek bokou lafyerte ki nou pei fek ganny konfirmasyon ofisyel ki Fon Monneter Enternasyonal in ofisyelman konfirmen ki i pe al pret Sesel 107 milyon dolar pour relans son lekonomi, e sa i trwa fwa edmi plis ki sa ki zot ti ofer konman sipor an 2008 e 2009. Katriyenmman, Mr Speaker, ou ekspekte ki enn bann konsern dirizan lopozisyon se pour konnen akoz ki serten minis in ganny akonpannyen par zot konzwen, e menm ki trwa minis in vin avek zot zanfan. Alors, avek ou permisyon, mon a zis dir ki Prezidan Ramkalawan, parey Onorab i konnen, i annan en serten sans lafanmir, e i krwar ki otan ki posib, bann ki pe akonpanny zot msye, ki pe akonpanny zot madanm, zot paran oubyen zot partener dan sa bann langazman politik difisil, zot osi zot merit kapab partaz en pti moman repo. Prezidan pe rod non selman solidarite e linite parmi son bann minis, me osi solidarite e sipor ant bann manm zot fanmir. B, mon larepons i koumsa. Mr Speaker, mon kapab dir avek Lasanble ki bann depans pour pey lotel pour sa vizit Silhouette pe ganny pran an sarz par Prezidan Ramkalawan. Se li ki'n organiz sa retret e se li ki'n fer tou demars pour kouver sa bann depans. E swivan sa long larepons, dirizan lopozisyon, Msye Pillay, ti ensiste ki Minis Ferrari pa'n reponn son kestyon. Ki mannyer konman en Lasanble nou kapab war li normal ki dan en travay ofisyel ki en cabinet pe fer, enn, lepep Seselwa pa konnen, de, bann spouse e bann zanfan bann minis pe osi attend sa retret. E de plis, ou pa ankor kapab dir mwan konbyen sa retret in arive. Mon'n dir ki se Prezidan ki pou pran an sarz bann fre sa retret ki'n fer lo zil. E se Prezidan li menm li ki pou pran an sarz sa retret, ki pou fer sir ki tou bann peyman, si i annan okenn peyman ki pou ganny, se li ki pou responsab. Sa i mon premye repons. Dezyenm, se ki Prezidan Larepiblik, se li ki sef Legzekitif dan pei. I bezwen pran bann desizyon e i pa bezwen vin demann Onorab Sebastien Pillay avan ki i pou fer. I pa bezwen fer sa li. OK, i fer li e alafen lannen, Onorab Pillay, ou pou war ou, akoz ou, ou Chairman FPAC, ou pou war kote bann depans, ou pou ale war, i ou devwar pou al rode kote e konbyen bann depans ki ganny fer. E touzour dan Lasanble bomaten, Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, in dir ki SPTC i ekspekte ganny 55 nouvo bis lannen prosenn. Sa i larepons pour kestyon manm proporsyonnel LDS, Nadir Zialor, lo size si SPTC pou aste sa 55 bis ki ti'n planifye, vi ki priyorite ki ti pe donn bann proze kapital an konsekans reform ekonomik. Dan Bidze sa lannen, nou'n fer provizyon 63.5 milyon roupi anba laliny Development Grants pour SPTC aste 55 bis. Sa pe ganny finanse par en loan avek Exim Bank of India. Mr Speaker, sa proze i a en staz byen avanse. Aktyelman, dokiman tender in konplete e ganny anvoye kot Exim Bank pour zot laprouvasyon. Dokiman tender pou ganny donnen avek sa trwa lakonpannyen ki ti ganny kalifye pandan staz pre-qualification ki ti ganny fer par Exim Bank. Si tou keksoz i mars dapre plan proze, nou ekspekte ki kontra a ganny sinyen avan lafen sa lannen e bis pou ariv dan pei an 2022. E ta apremidi, Lasanble in vot an faver prozedlwa Procurement Amendment Bill e rezet en mosyon pour cancel en SIA. Waven William i MNA ki'n fer plis letan dan Lasanble Nasyonal e Ghislaine Thelermont dan Sekretarya Lasanble. Toulede i annan 21 lannen servis. Zot ti parmi serten manm e travayer Lasanble Nasyonal ki ti ganny rekonpanse pour zot long lannen servis. Seremoni ti fer apremidi kot Lasanble e ti dernyen parmi plizyer aktivite ki ti'n organize pour mark 28 an Lasanble Nasyonal. Gratitid e lapresyasyon anver bann ki'n travay dan Lasanble pandan sa dernyen 28 an, se dan sa fason ki Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ti konmans son diskour pandan seremoni pour rekonpans bann manm e travayer Lasanble ki'n pas plis letan dan sa lenstitisyon. Speaker Mancienne in remersye bann manm e travayer ki'n deservi sa lenstitisyon dan lepase e bann ki pe kontinyen anmenn Lasanble lo en lot nivo. E pour bann ki'n travay dan lepase pour fer sa parkour, pour met Lasanble lo sa lipye solid ki mon krwar i ete ozordi, kot nou dir nou pe servi en demokrasi modern, i annan en santiman remersiman, en rekonesans ki nou annan pour sa travay ki'n ganny fer e ki ozordi nou, nou pe benefisye. Akoz nou travay i byen etabli, nou routin i etabli, nou fason travay i kler e in ganny defini, i permet nou, mon krwar, zwe nou rol bokou pli fasilman e efektivman ki ti pou leka si sa bann keksoz pa ti'n ganny fer. Donk vwala sa mo apresyasyon. Me ozordi, rekonesans i al osi pour bann ki la avek nou. Akoz ozordi nou annan sa responsabilite pour deservi Lasanble parey, sinon pli byen ki sa bann ki'n pas avan nou. Staff nou Sekretarya, devouman ki zot anmennen dan zot travay i osi, mon krwar, fer nou lenstitisyon en lorganizasyon egzanpler. Depi ler mon'n vin la konman Speaker, mon'n war otour mwan en lespri travay lekip. Manm e travayer ki annan 5 an e plis ti ganny sertifika e kado. Waven William i manm Lasanble Nasyonal ki ankor pe travay dan sa lenstitisyon ki annan plis lannen servis, 21 an. Sa pri i pa zis pour mwan, me i en loner pour distrik Grand Anse Mahé ki'n kontinyelman met mwan dan sa pozisyon. Dirizan Zafer Gouvernman Bernard Georges i annan 13 an depi ki i en manm Lasanble. Msye Georges i demann lezot koleg e sa ki pe aspire pour zwenn sa lenstitisyon pour persevere. En gran sans lafyerte e mon krwar lakonplisman osi. Mon mesaz pour bann zenn manm Lasanble, oubyen bann dimoun ki pa ankor vin manm Lasanble, ki pe ekspekte ki en zour kekfwa, oubyen ki annan en lanvi pour zot al dan politik, se persevere. Dirizan Lopozisyon Sebastien Pillay e MNA Regina Esparon i annan 10 an servis respektivman. Mon krwar i en tre bon lapros pour rekonpans bann manm ki'n servi sa kantite letan, akoz ou konnen parfwa, konman manm Lasanble, ou travay pa zanmen fini. Kantmenm ou ariv se ou, ou travay pa fini. Kantmenm Dimans i vini, travay pa fini. Kantmenm i zour konze piblik, ou travay pa fini. E sa i reprezant sa lalit ki mon'n anmennen pour la demokrasi. Bon, en mesaz ki mon annan pour bann lezot madanm, se kontinyen persevere. Parfwa kantmenm ou lebra i tonbe, i pa fasil, me selman avek perseverans ou pou reisi. E Samia Lebon, ki annan 10 an dan Sekretarya, i dir tou i posib avek en latitid pozitiv. Mon kontan pour sa lakonplisman. Seremoni pour rekonpans bann manm e osi travayer Lasanble Nasyonal ki'n fer apremidi ti dernyen dan bann aktivite pour komemor 28yenm laniverser legzistans Lasanble Nasyonal dan Trwazyenm Repiblik. Sa depi 1993, letan pei ti adopte sistenm miltiparti. Minister Lasante in dekrir konman en pti lepidemi sa sitiasyon kot bokou zanfan pe raporte avek vomisman ek ladyare. Pedyat kot Lopital Sesel, Dokter Juliette Rioux, in dir ki annan en logmantasyon dan lakantite zanfan ki pe admit kot ward zanfan avek sa kondisyon ki apel gastroenteritis. Sa sorti 25 an Zen pou ariv 60 mwan pase. I pe alor demann bann paran pou reste vizilan e obzerv zot zanfan byen pour okenn sa bann sentonm. Son bann sentonm, li pou vin konman lafyev, zot pou ganny mal o ker, pa le bwar, pa le manze. Apre i pou vin avek sa petet vomisman ek ladyare. Alor si ou war ki bann zanfan pe ganny sa bann sentonm, ou bezwen obzerv zot, get zot pre. Si zot pe vomi, zot pas ladyare, nou bezwen fer sir ki zot pe ranplas tou sa ki zot pe perdi. Me par kont, i annan bann zanfan ki pe vomi en kantite, ki konman ou pe donn zot bwar, zot revomi. En keksoz nou bezwen dir avek paran ki ler zot vomi, pou esper en pe letan, apepre 1 erdtan edmi a 2 erdtan apre ki zot in fini vomi, pou donn zot ankor pou bwar. Ler ou pou donn zot, pa donn zot bokou, donn zot tigit tigit, tigit tigit, koumsa obzerve. Si still zot pe persiste vomi, zot pe persiste sa ladyare, ki zot pa pe kapab ranplas sa ki zot pe perdi, zot pe look fay, then nou ankouraz zot pou zot al kot zot klinik pli pre pou ganny lasistans medikal. Mersi. E ki mannyer nou pou kapab, eski nou kapab rasir bann dimoun ki sa viris la napa nanryen pou fer avek COVID-19, akoz dapre dimoun ti pe trakase ki serten sentonm i en pe parey? Parey nou konnen, COVID i annan de prezantasyon ki kapab donn sa ladyare, vomisman, wi. Me nou pe fer sa lobzervasyon ki bann pasyan ki pe vini, i annan en bon pe zot ki negatif pour COVID, akoz tou admisyon nou pe fer nou PCR COVID lo ward. Alor nou war ki pa pe relye avek COVID, i en lot viris separe. Nou annan sa rotavirus vaccine ki nou'n konmans donnen depi 2016. Alor nou pa pe krwar ki rotavirus as such. E ler nou konmans donn en vaksen ki kouver en viris, ou war toultan ki i annan lezot viris ki rantre. E lo size bann adilt ki pe annan bann menm sentonm, Dokter Rioux in dir ki sa i akoz bann paran e lezot adilt ki annan kontak avek sa bann zanfan ki pe deplase e zwenn lezot adilt. I pe alor konsey tou dimoun pou kontinyen gard en bon lizyenn, lav lanmen regilyerman pou evite ki sa viris i propaz plis. Byennet bann dokter, sirtou ler zot pe al travay, i size prensipal ki en lasosyasyon dokter in diskit avek Prezidan Ramkalawan bomaten, sa ti State House, pandan en vizit kourtwazi ki kat manm komite egzekitif sa lasosyasyon ti al fer avek Prezidan. Sa lasosyasyon i apel D4D Seychelles, Doctors for Doctors Seychelles. I annan anviron 300 manm, ladan 150 i bann manm anrezistre e larestan i bann manm onorer. I ti formen anviron 4 an pase e i osi ouver pour bann dokter prive. Chairman sa lasosyasyon i Dokter Vanessa Lesperance, ki pa'n kapab la pour sa vizit bomaten. Delegasyon State House ti dirize par Vice Chairman lasosyasyon, Dokter Winnie Laoua. Pour nou kapab enform li en pe nou bann aktivite ki nou fer, bann aktivite ki nou pe deside pour fer dan lefitir. Sa nou vwar li enportan akoz nou anvi engage tou dimoun ki kapab zwe en rol kle dan nou bann aktivite ki nou annan pour fer pour profesyon, pour bann dokter e osi ki nou kapab fer pour ofer bann servis pour bann piblik, pour sitwayen Seselwa. Ki legzanp bann aktivite ki zot pe mazin fer? La i annan en gran proze ki nou menm annan diskisyon avek menm minis, ki nou pou aranz en pe bann lenfrastriktir pour dokter, sirtou pour bann dokter ki pe fer, sa ki nou dir on call lopital, pour ki zot annan en dormitwar ki ase lo standar, ki dokter, ler zot ganny zot letan repo, akoz zot konn byen, i annan departman sirtou kot i annan ta pasyan, e letan ki zot gannyen pour zot repoze i minim. Donk zot bezwen en landrwa ase konfortab pour zot kapab catch up, menm si zot ganny zis 5 minit repo pandan sa letan. Parfwa nou demande who takes care of the carers. So ler ou on call, ler ou annan ta presyon sirtou pour deliver bann servis, kwa ki ou bezwen pour kapab donn sa quality care pour nou bann pasyan. So sa bann keksoz ki nou anvi travay lo la e ede amelyore osi tou konman lasosyasyon ki tou dokter kapab ganny at least a minimum standard ki zot kapab practice, sirtou lo zot well-being konman en dimoun, en imen, akoz nou tou nou imen konman nou en dokter. Nou ganny en bon pe positive remarks, i montre nou ki son willingness pour li ed nou. Menm en meeting ki nou fek fer resaman avek minister tou, there is the willingness pour nou kapab fer pli byen, akoz nou vwar ki, obviously, dan laspe lasante, pa zis dokter, i annan ners, i annan lezot profesyon as well. Be selman nou konman dokter, nou konn nou rol e nou eksplik zot ki fason nou rol i kapab ganny pli byen deliver, e par sa bann kalite zestir ki nou pe, aktivite ki nou anvi fer dan lefitir, i kapab menm ed pli byen e pour ed nou lekonomi pli byen sirtou. SEYPEC in ouver son premye stasyon kot bann bato i kapab ganny karbiran Bel Ombre. Sa nouvo fasilite ekspekte deservi bann propriyeter bato dan Nor Mahé, espesyalman bann dan distrik Bel Ombre menm. Direkter Zeneral Loperasyon ek Teknik, Msye Ray Hoareau, i dir ki sa fasilite in kout anviron 4.6 milyon roupi. Sa fasilite in konmans akeyir son bann premye kliyan depi yer. Bato Bass Class i parmi bann premye bato ki'n ganny sans servi sa stasyon Bel Ombre ki pe fourni bann propriyeter bato avek karbiran. Sa stasyon i baze lo sa morso konblaz zis anfas avek sant kominoter sa distrik. La bann bato i kapab koste pour ganny karbiran direk. I fasilit nou akoz avan nou ti pe sarye dan jerrycan pour met dan bato, be la zis nou plak bato la, apre dife. I fer premye fwa zot pe servi ouswa yer zot ti vini? La nou premye fwa ozordi nou vini. Direkter Zeneral Loperasyon e Teknik, Ray Hoareau, i dir ki SEYPEC in konstri sa fasilite swivan plan pour fer serten travay renovasyon lo stasyon petrol Beau Vallon. Letan nou regard Beau Vallon Petrol Station, nou realize pour dir apepre 30% son customer se bann dimoun, bann propriyeter bato. Bann dimoun ki annan bato lapes, ouswa bann bato charter, bann leisure craft, et cetera. Alors, nou realize pour dir, be si nou fer Beau Vallon Petrol Station, sa bann group dimoun pou bezwen al anvil pour al rod zot fuel. So, alors nou regard bann posibilite, nou negosye ek bann parti, MLUH, SPFA, SPA, ki pour nou ganny en landrwa pour nou kapab met keksoz ki letan Beau Vallon Petrol Station i fermen pour renovation, then sa bann dimoun i a kontinyen ganny zot fuel dan sa rezyon. An se moman, sa fasilite i annan de tenk avek kapasite en pe plis ki 22,000 lit e i kapab servi kat bato alafwa. Sa bann bato ki pa plis ki 6 met longer. Sa proze li menm in kout SEYPEC 4.6 milyon roupi, enkli tou sa bann mechanical installation, tank fuel, laponp, ponton, e menm nou ti bezwen dredge en pe dan lari, dan lobor sa ponton, akoz pour nou kapab ganny en draft pour ki bann bato i kapab vini. Menm ti annan ros anba lanmer, nou'n bezwen invest pour kase. SFA i annan enn ki Fishing Port, apre i annan enn ki Providence, apre Marine Charter i annan enn, apre Gondwana osi i annan fasilite pour refuel from a pontoon parey la. Pour SEYPEC li menm, i premye ki nou own, ki nou'n fer. Aziz la konmela, pri lo laponp i fix, pri laponp parey pour nou pou war partou atraver pei. E bann dimoun ki ganny konsesyon, zot, after ki zot in fini pran zot fuel, i annan bann dokimantasyon ki zot ranpli, e apre zot al claim back zot larzan. I osi annan en laboutik kot sa stasyon, kot dimoun i kapab aste lekipman ki annan pour fer avek bann aktivite lo lanmer, parey lanmson pour lapes, lakord e menm lekipman pour plonze. E sa a en pri afordab. Se lakonpannyen Carbon Minus Ocean ki pe zer sa fasilite antye. Sa i menm lakonpannyen ki pe zer stasyon Beau Vallon. Safira Lesperance i dir ki depi ki sa stasyon Bel Ombre in ouver, zot pe ganny kliyan. Ase ok, nou ganny nou bann kliyan parey labitid ki vin Beau Vallon, but isi zot in vin ek bato, i diferan. In al ase ok pour le moman. Ki kalite kliyan zot pe gannyen? Pour le moman nou pe ganny bann dive center avek bann charter boat. Sa stasyon Bel Ombre i ouver 6 er bomaten e ferm 6 er edmi diswar. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in kontinyen son bann sesyon travay. Ozordi i annan plizyer sesyon ki'n deroul an prive e enn ki'n deroul an piblik. Sesyon TRNUC ki'n deroul an piblik bomaten ti enn avek Levek Emerit Legliz Anglikan, French Chang Him. Levek Chang Him ti ganny apele par sa komisyon konman en temwen lo klima politik pandan letan koudeta. I ti'n osi ganny demande pour donn son refleksyon pandan sa bann moman avan e apre koudeta an relasyon avek sistenm ledikasyon, lasante, nivo lapovrete, relasyon ant le de parti politik, parmi plizyer lezot pwen. An sa ki konsern sistenm ledikasyon, Levek Chang Him ti dir ki dan bann letan avan 1977, Legliz Katolik e Anglikan e pli tar Legliz Advantis ti annan zot prop lekol ki ti prensipalman bann lekol primer. I dir ki ti annan de pret ki ti ganny apele konman school managers, enn Katolik e enn Anglikan, e zot ti responsab pour apwente e osi dismiss bann ansenyan. I dir ki sa bann ansenyan pa ti ganny peye par legliz, me plito par gouvernman. E pandan sa lepok avan 77, larelizyon ti ganny enstri dan tou bann laklas. Toulezour, depi Lendi ziska Vandredi. E pour legliz, sa ti enportan osi, akoz atraver bann etidyan ki nou ti konn zot lentere, par egzanp, dan larelizyon, dizon, ti pe fer tre byen dan ledikasyon relizye, pret i apros ou, i demann ou si ou pa santi petet ou ti a kontan mazinen si Bondye pa pe apel ou pour vin en pret, e petet bann fiy osi, petet bann kouvan osi. E pour sa de lekol peyan, Regina Mundi avek Seychelles College, pour bann dimoun, zanfan ki sorti dan lekol gouvernman, lekol dan misyon gouvernman, ou ti kapab ganny scholarship. E lafason ki mwan mon ti kapab gannyen, par egzanp, en ledikasyon segonder, konman mon ti anvi kit lekol, mon ti annan 13 an, pour mwan vin en pti messenger boy. Me pli tar, mon ti pas legzanmen Standard 6, sa ki ti kapab anvoy mwan Seychelles College, ki apre tou keksoz in deroule. An sa ki konsern sistenm lasante, Levek Chang Him ti dir ki sistenm lasante ti gratwit, eksepte ler en dimoun ti ganny admit lopital kot ti annan trwa klas. Pour dimoun ki ti tonm dan trwazyenm klas, sa ti gratwit, me bann dan dezyenm e premye klas, zot ti bezwen peye ler zot ti reste lopital. E servis ki zot ti gannyen e osi manze ti diferan. An sa ki konsern nivo lapovrete dan pei, Levek Chang Him ti dir ki dan tou pei o monn sa letan ti annan lapovrete, pa zis Sesel. Povrete Sesel, mon krwar preski nou tou nou ti pov. Me selman i pa ti trakas nou, pa ti met soulye, pe ti annan de pti resanz koumsa menm. Me selman Sesel, eski vreman personn pa ti pou zanmen, dizon, mor lafen? Konnen Bondye in vreman donn nou en kantite keksoz, nou annan lanmer la, kot ti annan paloud, annan tektek. E sa lepok osi, omar, dimoun pa ti konnen ki pou fer avek omar, ti 50 sou. Nou zanfan Bel Ombre, nou ti al rod omar dan trou ros nou menm. E zourit osi ti parey, anfen, sa pour lanmer. Apre ti annan koko, dimoun osi ti partaze. Povrete ti vin dan lesans kot ou ti napa larzan. En lot pwen ki Levek Chang Him ti koz lo la ti relasyon ant le de parti politik sa letan, sa ti Parti Demokratik dirize par James Mancham e parti SPUP dirize par Albert René. I annan en kantite keksoz in ganny dir devan sa komite lo politik, son komansman isi, lo Msye Albert René, Msye James Mancham. Letan mon'n reflesir lo la, mwan ki mon'n santi se ki sitiasyon sosyolozik ouswa familyal sa de dirizan i enportan en kantite. E mon krwar fason ki zot lanfans, fason ki in grandi, e fason ki in kapab enterpret sa ki pe arive Sesel, ki'n fer zot donn sa direksyon politik parti ki zot ti formen. Dan sa sesyon ki ti pran plis ki 2 zertan, Levek Chang Him in osi koz lo plizyer size lo ki mannyer sitiasyon ti ete avan e apre koudeta, rol ki legliz ti zwe dan kominote pandan sa bann letan, parmi plizyer lezot pwen. Bonswar e mersi pour swiv sa bilten.